Voilà. السلام عليكم. Donc احنا بالنسبة للمقابله هذه ما كناش معناها on attendait pas grand-chose بالنسبة لل résultat. نعرفوا اللي عندنا تحضيرات بدات عندها une semaine. كاين des joueurs اللي ils sont seulement à leur deuxième séance في ال préparation. Il nous manque encore معناها l'axe défensif, c'est pour cela on a dû modifier ودرنا مكاوي في l'axe ودرنا ال côté droite, on a fait jouer معناها deux fois des joueurs milieu de terrain côté arrière droite. من بعد on trouve gentiment معناها le jeu à partir du milieu de terrain. عندنا les attaquants, ils ont fait un bon travail بالنسبة la première mi-temps. وإن شاء الله معناها d'ici بالنسبة la préparation و stage نوجدوا les joueurs نتاعنا en défense pour être mieux organisé et en même temps on doit être beaucoup plus décisif في la phase offensive. On a eu des occasions mais il manquait de les mettre au filet. Donc c'est très important بالنسبة les attaquants نتاعنا اللي يلعبوا, ils doivent jouer ensemble pour trouver quelques automatismes et on attend un petit peu معناها le retour بالنسبة le travail qui va être effectué في stage في سطيف pour justement améliorer leur condition physique. انا نشوفوا باللي الشعب جا. Oui. مرحبا بهم. زعف شوية، راه زعفان، اش تقول لهم؟ والله باش نقول لهم احنا معناها l'équipe ما عندها سمانه من اللي تلعب مع بعضها، des joueurs اللي عندهم juste deux fois من اللي راحوا l'entraînement, donc ما نجموش, on ne peut pas attendre tout de suite من ال premier match باش نديروا حاجة عجيبة. كان نديروا هذه معناها رانا معناها magnifiques وسحارين. احنا رانا مالنا الا بشر، عندنا une semaine de travail مع بعضنا، مازال le groupe n'est pas encore fait pour justement stabiliser. وبعدين يرجع مكاوي على ال côté نتاعو gauche, on retrouvera certainement رماش على ال côté droite. مداحي اللي était blessé اليوم زاد ما لعبش. C'est normal, on joue avec sans équilibre. On a voulu tout simplement donner du temps de jeu et ça remplace un entraînement, on cherchait pas du tout le résultat. بالنسبة للمردود اللاعبين، يعني ايش راي الطاقم الفني مردود اللاعبين؟ احنا قلنا عندنا سيمين خدمة وكاين des joueurs اللي عندهم seulement deux séances في رجليهم. معناها شو نقارعوا احنا من équipe اللي عندها seulement une semaine de travail avec des joueurs nouveaux مازالوا ما يعرفوش بعضهم, et surtout احنا درنا une séance qui était forte البارح، ما خلينا لهمش énergie باش ينجموا، فهمتني، يديروا partie مليحة. Voilà.